Hey, hey, hey tayo, hey tayo. Yo, hey Streetlander, balik lagi sama saya Brogil di channel Streetland Indonesia. Gimana kabarnya minggu ini? Kemarin Brogil sudah ke Jakarta untuk ke acara IMX dan Intersport. Untuk kalian yang belum nonton, nanti habis ini nonton ya vlog yang di Jakarta, cukup keren juga itu. Masa Brogil jauh-jauh ke Jakarta nggak ditonton? Nanti habis ini ditonton ya. Jadi untuk event minggu ini Brogil lagi ada di Yogyakarta lagi, udah pulang ke Yogyakarta. Sekarang lagi ada di acara kampus Sanata Dharma dengan nama acara Engine Tune Up. Kampus Sanata Dharma ini cukup keren ya, karena tiap tahun dia melakukan atau bikin acara car meet up seperti kayak gini. Tiap tahun loh. Kampus yang sangat hebat, bagus. Di sini sepertinya untuk kategori meet up saja ya, mungkin nggak ada kontes ya, tapi nggak tahu, nanti coba Brogil tanya-tanya. Untuk kontestan sendiri udah banyak mobil-mobil baru, banyak mobil-mobil lama ya, seperti biasalah. Untuk Jogja kan udah sering banget ada acara car meet up. Nah di sini bermunculan ada mobil baru, masih ada juga mobil lama. Wah, aku kira apa rame-rame, ternyata ada foto model. Kita lihat yuk foto model. Jadi selain ada acara mobil, di sini juga ada acara motor atau otomotif tentang motor. Ini Brogil belum pernah lihat, coba kita lihat. Sering ditanya kayak gitu. Ya soalnya tadi aku nanya juga gitu, makanya aku tahu gambaran pertanyaan dari teman-teman. Ya sekali lagi teman-teman. Seperti yang Brogil bilang tadi, selain ada car meet up, sini ternyata ada acara motor ya, kontes motor. Ini untuk kontes motor sendiri, Brogil nggak tahu tentang penilaiannya atau penjuriannya, tapi coba kita lihat-lihat dulu. Kenapa ya kalau motor tuh ada kayak kembang-kembang gini ya? Katanya sih ini kayak tie look gitulah. Mungkin kalian tahu ini kenapa kalau kok harus ada kayak bunga-bunga gini? Nah ini bagian motor ya. Ada CB, pitung. Di sini ada Honda Civic Hatchback, kemudian Livina Street Racing Pro, Civic Pro, dan dia sudah pakai turbo. Kita cek velgnya. Wah ini velg asli bro, ada made in Japan-nya. Kemudian lanjut ke Agya dari Pangunci ke Jazz. Ini Toyota Altis kok nggak salah. Jazz Catalunya, Jazz lagi Catalunya. Ini ada racing lagi. Ternyata tiap tahun itu ketua panitianya itu ganti-ganti. Sekarang coba kita tanya ya, siapa panitia sekarang? Oke? Ketua panitia ya mas? Iya betul. Atas nama siapa mas? Diki. Diki. Oke. Kamu tanya ini acaranya ini apa sih mas sebenarnya? Jadi acara Engine Tune Up itu sebenarnya acara servis gratis sebenarnya. Tapi terus berkembangnya waktu, kita bisa nambahin kayak ada kontes motor, car meet up, terus lomba-lomba graffiti, mural, terus apalagi sekarang ada kayak band-band gitulah. Band-band India. Iya. Engine Tune Up itu udah dari 2015 ya mas? Iya mas, udah
sejak 2015 sih. Oh ya, dan hampir tiap tahun sekarang ada terus ya Mas? Iya Mas. Ketua acaranya ganti-ganti atau bagaimana Mas? Nah, setiap tahunnya mesti pindah, ganti-ganti terus. Jadi diturunin ke adik tingkatnya. Adik tingkatnya. Jadi Masnya ini angkatan berapa Mas? 16. Acaranya acara prodi sih Mas. Oh, acara gitu. prodi teknik mesin. Nah, dari Fakultas Sains dan Teknologi. Kalau untuk karmitapnya cuma karmitap aja sih untuk mobilnya. Tapi kalau untuk kontes motor, itu kita adain kontes. Itu nanti ada kayak juara dari 1, 2, 3 gitu. Oh, oke. Jadi kalau untuk mobil sendiri cuma karmitap aja ya Mas? Iya, betul. Siap. Oke kalau gitu. Thank you Mas infonya Mas. Thank you. Oke, sama-sama Mas. Nah, tadi kita sudah ngobrol sama ketua panitianya. Jadi acara ini memang dari sejak 2015 tahun ke tahun tuh selalu ada. Emang keren sih. Coba kalian tunjukin ada nggak sih kampus yang bikin acara car meet up tiap tahun? Ini acara mahasiswa loh, harus diapresiasi. Sekarang kita coba cari mobil ya, kita review singkat saja mobil dengan spek apa ya. Kita lihat-lihat dulu. Siapa Mas? Weda Arya Detya. Mas Weda dari klub apa Mas? Saya nggak punya klub independen. Oh, independen yang nggak Ya. punya klub. Oke Mas, ini mobil apa yang dibawa Mas? Honda Jazz tahun 2004 IDSI. Oh 2004 ya? Iya. Jadi konsep apa mobilnya ini Mas? Konsepnya yang pasti mode buat harian, Oh, buat harian ya? fungsional. Oh, iya. Oke, kita bahas dari eksteriornya dulu Mas. Apa aja yang diganti Mas? Eksterior aku rubah dari tampilan pabrikan, aku bikin body kit full dari plat, bukan fiber atau plastik. Itu plat 3 mili. Oh, jadi bumper depan dan belakang ya Mas? Yang udah diganti sama ya? set skid. Set skidnya juga. Oke, dari cat Mas? Untuk cat awalnya Silverstone aku rubah dari Silverstone ke flashlight yellow green. Itu oplosan sendiri. Oh, pelaksanaan sendiri ya? Oh, punya bengkel sendiri atau gimana? Iya. Oh, bengkelnya apa Mas? Bisa disebutin? Bengkelnya Cendol Modified. Cendol Modified di mana itu Mas? Itu di Ambarawa. Di Ambarawa ya. Oke, mulai udah cat, kita ke velg Mas. Untuk pelek aku pakai speknya TE37 ring 17. Itu. Lebar berapa? Untuk lebar depan 8, belakang 9. Belakang 9. 9 in. Oke, tambahin sunroof juga ya Mas? Ya, sunroof X Mazda. Dan spoilernya? Untuk spoilernya itu buatan sendiri, asli custom dari akrilik. Oke, jadi banyak yang di custom sendiri ya Mas? Oke, untuk mesin? Untuk mesin masih standar harian aja. Oke, jadi untuk mesin standar harian ya. Oke, kita lanjut ke interiornya. Interior apa aja yang diganti Mas? Interior kita cuma lapisin ini aja, full pakai Oscar MBTEC. MBTEC ya? Iya. Oke, untuk audio? Untuk audio kita cuma main yang piranti kecil-kecil aja kayak Moha, audio Boss gitu aja. Oke, kalau gitu Mas. Mungkin untuk target yang dicapai apa Mas di kontes ini atau di meetup ini? Wah, syukur membawa the best enggak ya untuk pengalaman. Buat aja. pengalaman Iya. aja. Oke, thank you. Thank you Mas infonya. Seperti biasa kalau car meetup pasti ada Kalimbo. Kan lagi ada Kalimbo kategori sedan. Ini view kampus ya, jadi luas banget, enak banget tempatnya. Kalian bisa lihat Kalimbo sekarang. Sebenarnya tantangan jadi media partner itu mencari spot yang terbaik untuk mobil, foto terbaik untuk mobil. Nah itu, setiap semua media partner nggak hanya Brogil sendiri. Kalau mau foto tuh mobil itu paling susah itu cari view yang terbaik. Jadi paling enak itu ketika Kalimbo kan mobilnya jalan tuh. Nah waktu Kalimbo itu kebanyakan bisa buat di foto karena angle atau view-nya pas bagus-bagusnya. Sekarang Brogil lagi nunggu mobil yang lewat, habis Kalimbo Brogil foto. Nah, jadi di sana Kalimbonya nanti Brogil stay di sini. Ini kan view-nya kosong nih. Nanti mobilnya berhenti di sini.
Jadi dapat spot bagus lah buat foto. Jadi yang punya mobil juga fotonya juga bagus begitu. Oke, sekarang udah jam 5. Ini kenapa sepi? Ini karena lagi clear area. Jadi pengunjungnya yang tanpa free pass dikeluarkan dulu karena malamnya itu ada band. Bukan namanya ada band sih. Ada band yang perform, yaitu yang pertama Festivalis, yang kedua Star and Rabbit. Jadi lagi clear area ya. Ini Brogel udah ada free pass, jadi masih bisa masuk. Yuh, akhirnya vlognya cukup sekian. Untuk acaranya sendiri, Brogel bangga ya jadi warga Yogyakarta. Lihat kampus seperti Sanata Dharma ini bikin event Car Meetup itu hebat, keren. Jempol. Karena baru kali ini ada kampus yang ngadain Car Meetup, baru Sanata Dharma, yang lain belum ada seperti yang UGM, UNY dan lain-lainnya belum ada. Mungkin karena Sanata Dharma ini ada teknik otomotifnya, teknik mesin. Jadi wajar lah kalau ada Car Meetup seperti ini. Buat streetliner jangan lupa nonton vlog Brogel yang di Jakarta ya. Nanti kalian bisa klik link di atas ini. Nanti setelah habis video ini aja kalian bisa cek. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa komen. Karena Brogel butuh saran dan kritik ya, biar vlognya nggak monoton lah. Ngerasa juga vlog Brogel tentang acara meetup sedikit monoton kayak gitu ya, ada alurnya, pembuka, inti, closing. Nah, siapa tahu kalian mau kasih saran ada tambahan apa biar lebih menarik lagi vlognya ya. Brogel tunggu untuk saran dan kritiknya, nggak apa-apa, santai aja, langsung di komen atau bisa juga melalui Instagram di streetland.id. Oke, kalau begitu Brogel pamit, stay low and go fast, bye.